Pamiarsa, para yowana ring warsane mangkin, kaptiang sida nincapang kawagedan wirausaha tur nyaga gaya hidup. Lianan punika, upaya yowana kaptiang sida nincapang parilaksana antuk nabung ring tengahing kahanan pandemi COVID-19 puniki. Senator DPD RI Sri I Gusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendradata Wedastra Putra Suyasa Ketiga ngaptiang para yowana ring galah pungkuran sida melajah mawirausaha nyaga gaya hidup antuk sederhana. Pahan sane utama taler para yowana sida nincapang parilaksana antuk nabung napi malih ring tengahing pandemi sakadi mangkin. Arya Wedakarna taler maosang agama janten sida gelis kaon yening nenten madue sane kabaos kekuatan ekonomi. Paiketan ipun taler mapangapti ekonomi Bali sida nglimbak becik. Yening ekonomi sida matangi, krama kaaptiang sida nganutin kawentenan peraturan pemerintah ring tengahing pandemi puniki. Ya, generasi muda ke depan harus belajar berwiraswasta, wirausaha. Tadi kita berikan penghargaan kepada para wirausaha juga. Yang kedua, jangan hidup hedon, sederhana saja. Yang penting tabungan banyak. Ke depan anak muda harus mengatur gaya hidup, memiliki tabungan maksimal. Karena jaga-jaga ke depan jika tidak ada seperti ini lagi. Agama kita akan cepat runtuh kalau tidak ada kekuatan ekonomi seperti itu. Itu pesan kami dan tetap sehat, ya. Ya. Arya Wedakarna pinaka pejabat negara saha taler panglingsir taler mapangapti majeng krama Bali antuk ngwantu pemerintah nganutin samian peraturan pemerintah sakadi protokol kesehatan 3M, luire patut nganggen masker, patut ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, patut nyaga jarak tur nenten mapupul, mangda Indonesia sida gelis bebas saking COVID-19. Risma, Bali TV.